Semasa berkempen nak jadi presiden, Prabowo Subianto membentangkan manifesto yang nampak simple. Dia nak buat program makanan percuma. Nothing fancy, sangatlah simple. Dah Indonesia tengah bergelut dengan kekurangan zat. Dia nak... Satu anak makan satu lele. Satu lele, Pak. Ya, satu lele. Satu lele. Satu lele, betul. Hari ni cikgu nak tunjuk menu kantin sekolah cikgu. Dekat sikit. Marvelous. Marvelous, marvelous, marvelous. Assalamualaikum. Hari ni makan apa? Ringgit. RM2. RM2 je. Sorry ass DJ. Hi, welcome back to my YouTube channel with me Sari Ting Ting. Hai semuanya, apa kabar kalian? Semoga dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan dan juga dipermudahkan segala urusannya ya, amin. Oke, nah di sini Sari ada dapati video daripada orang Malaysia yang ulas tentang satu program ya yang dibuat oleh pemerintah Indonesia di pemerintahan Bapak Presiden Prabowo. Ditulis di sini, bagi makan free pun marah. Tapi sebelum kita tonton videonya, saya terjumpa satu artikel ini. Ini pun agak pelik juga. Sejak bila? Nah, kalau kalian orang Malaysia di sini, bagaimana tanggapan kalian? Ini mesti daripada media jiran yang buat ya. Tertulis di sini, warga Malaysia minta bergabung ke RI, Republik Indonesia. Janji setia, cinta tanah air. Dari mana pula sejarahnya warga Malaysia minta bergabung ke RI katanya gitu. Nah, bagaimana tanggapan kalian? Di sini ada yang buat juga satu pernyataan, warga Malaysia minta gabung ke RI, katanya Indonesia emang magnet kuat. Walawe. Masa kalian yang asli Indonesia pindah ke luar negeri katanya. Ini kira-kira daripada CNBC Indonesia. Betul lah ya kan, media Indonesia yang buat macam ini. Coba kalian komen ya. Sejarahnya saya tengok orang Indonesia yang banyak mau keluar negara ya. Ini katanya orang Malaysia. Kira-kira orang Malaysia mana itu? Oke, so ya itu. Lepas ada yang tag Meta AI ya. Betul ke headline tuh atau cuma berita palsu? Ya biasalah ya kan, Konoha ada juga ya kan clickbait ya supaya orang tengok itu punya headline. Dan jawabannya tak betul untuk berita semasa itu clickbait kitar semula ya. Cobalah korang komen ya. Oke lah ya. Kita tontonlah video tadi yang Sari katakan. Ada orang Malaysia ulas bagi makan free pun marah. Kira-kira gimana tanggapannya? Jom kita tonton. Semasa berkempen nak jadi presiden, Prabowo Subianto membentangkan manifesto yang nampak simple. Dia nak buat program makanan percuma. Nothing fancy, sangatlah simple. Dah Indonesia tengah bergelut dengan kekurangan zat. Dia nak cukupkan zat tu dengan sasaran 82.9 juta orang. Dia menang pilihan raya dan angkat sumpah pada 20 Oktober 2024 dan pada 25 Januari 2025 dia start program makanan bergizi gratis. Siapa sangka program makanan yang sangat, again, simplistic boleh gagal dengan teruk. Nah, kena berlaku adil juga. Sasaran 82.9 juta orang, setakat ni dah buat 62.7 juta orang. Kira it's getting there, tapi kalau nak sampai ke 62.7 juta tu pun dah cacah marbah habis. So sekarang, kita tengok what went wrong. Untuk start, saya bagi overview sikit lah. Pengarah projek ni adalah Nanik Sudaryanti Deyang. Dia dah pun letak jawatan. Tapi itulah, dia jadi pengarah pun selama 45 hari je. Ambil alih daripada Director Dadan Hidayana yang dibekas sebab isu korupsi. So, sebab apa Sudaryanti stop jadi pengarah? Dia kata, dia trauma teruk sampai stres kronik dan sakit-sakit. Tu pertama. Kedua pula, kerajaan Prabowo dah nak potong bajet program makanan percuma ni. Asalnya $14.99 bilion nak turun ke $12.8 bilion. Korang kena tahu juga pada tahun 2024, kerajaan Indonesia berbelanja $216 bilion dengan kutipan hasil $182 bilion. So, bila banding dengan skala perbelanjaan
kerajaan macam ni, kita dapat capture yang program makanan percuma ni komitmen yang sangat besar. Lebih-lebih lagi ketika ekonomi Indonesia sekarang dalam risiko nak hilang status pasaran membangun. Selain tekanan pada kewangan negara, program makanan percuma ni juga dah pun mendedahkan isu yang dah lama buat Indonesia ni sangat-sangat famous. Oke teman-teman, nah ini makanan siang gratis ya kalau dikatakan di Indonesia, MBG, makan siang percuma ya untuk anak-anak sekolah di Indonesia gitu ya. Jadi pemerintah lah yang membiayain, jadi ada mungkin orang yang masak lepas tu diantar ke sekolah sini, ke sekolah sana. Nah ini untuk semua sekolah ya. Kalau di Malaysia kan ada juga kan makan tambahan gitu, RMT ya kalau tak silap. Nah itu dikhususkan bukan untuk semua siswa ya, murid, tapi ada juga beberapa murid yang terpilih yang dibagi makanan percuma ini. Tapi kalau di Indonesia semua ya. Nah ini sangat-sangat memakan dana yang besar daripada pemerintah Indonesia. Kita tonton lagi lah ya. Berlaku jujur lah sekarang. Kalau $12.8 bilion tu kek, siapa yang tak nak sepotong kan? Tak pun suku potong ataupun cebis daripada potongan kek tu. Siapa yang tak nak kan? Sikit pun jadilah. The thing is, penyelewengan membaham keberkesanan projek yang sangat baik ini dari titik pengagihan operasi dapur tu pun lagi dah pun ada masalah. Agensi makanan bergizi gratis pilih pengendali dapur selepas menilai usul daripada pihak tertentu. Dan Indonesia Corruption Watch dah lapor dari tahun lepas lagi yang punyalah banyak so-called yayasan dapur tu berkait rapat dengan of course figura-figura politikal. Paling kurang 7 orang ada kaitan dengan parti Gerindra yang parti under Prabowo tu. Tentera dan polis pun duk jalani ratusan dapur. Jadi tak pelik lah pengarah sebelum ni dah pun dijadikan suspek dalam siasatan kes penyelewengan. Katanya suspek bagi kontrak dapur kat yayasan yang mereka sendiri miliki. Dah lah dapat kerja tu melalui kabel, tak laksanakan betul-betul pula. Ni yang masuk poin kedua. Sehingga bulan lepas 41,000 orang dah pun kena keracunan makanan. Baru ulang pula tu kat pekan dan kampung tertentu. Jadi hasrat nak naikkan kualiti zat negara dah backfire lebih-lebih lagi bila strategi asal tu nak include ibu mengandung. Tak perlulah kan kita luaskan betapa bahayanya Listeria dan Salmonella, Campylobacter serta E. coli semua tu pada kandungan seorang ibu kan. So mereka bentuk program yang sepatutnya dah bagus, dah barai dari institusi lagi, dan support pada program ni pun dah menjunam begitu mendadak. Banci yang dibuat Saiful Mujani Research and Consulting mendapati 61.6% rakyat menentang projek makanan percuma ni sebab isu penyelewengan, isu pentadbiran dan isu kesihatan. Nak baiki tu pun perlu kos yang sangat tinggi. Bila Prabowo tahu apa yang dia kata program ni tak ada cacat celah sebab 30 juta duk terima makanan setiap hari yang mana masalah hanya 0.0017% je. Yet somehow pentadbiran dia dah bekukan pengagihan kontrak buat sementara waktu. Somehow juga pengarah baru selepas Sudaryanti letak jawatan tu dah tutup 833 dapur kerana tak tepati piawaian kebersihan. So kalaulah contoh korang dapat maklumat yang rakyat Indonesia bengang sebab dapat makanan percuma, janganlah sembrono cakap mereka tu tak bersyukur. Salah tu. Hakikatnya mereka dapat makanan percuma melalui kegagalan tadbir urus dan konflik kepentingan. Pada masa yang sama kerajaan dah kurangkan bajet untuk pendidikan dan kurangkan bajet untuk infrastruktur negara semata-mata nak tunaikan janji politik. Oke, sampai banyak juga ya sebenarnya kes-kes keracunan tentang MBG nih ya, makan siang bergizi gratis, katanya bergizi. Padahal didapati banyak yang beracun. Ya budak-budak itu ada yang keracunan makanan sampai dilarikan pergi rumah sakit ya. Mereka muntah-muntah karena katanya ada juga makanannya itu yang tak bergizi. Dan juga ada yang dah lama ya tak bergizi betul lah yang diberikan itu ya. Ada yang udah lama lepas tu dibagikan juga masih kepada budak-budak itu tadi. Nah itulah ya. Tapi ya Bapak Presiden ini mengakui katanya tak ada cacat celah ya. Katanya semuanya oke. Anak-anak makan bagus katanya gitu ya. Nah itu hari pernah lagi ditangkap ya tentang kasus korupsi tentang MBG nih. Sebenarnya itu yang baru ketahuan saja, masih banyak sebenarnya yang tak ketahuan lagi ya.
memang aduh sedih sangat juga ya, level korupsi di negara kami itu memang tingkat dewa lah ya, Sari rasa. Di sini korupsi, ini korupsi. Kalau ada satu program ini, wow, dijadikan lahan untuk diri masing-masing memperkaya diri sendiri. Ini MBG ini pun banyak keluar daripada pemerintah ya. Banyak tadi dana yang sudah diberitahu ya. Dana-dana itu pun diambil daripada sebetulnya mau diagihkan kepada bantuan sosial, bantuan untuk memperbaiki infrastruktur, tapi dibuat ke MBG ini. Jadi ya berfokus pada MBG inilah ya. Sebenarnya banyak juga yang dah tolak. Kadang ini pasti orang Malaysia pelik lah ya kan. MBG makan gratis macam RMT ini pun macam diperbesar-besarkan di negara Indonesia sana kan. Sedangkan di Malaysia pun dah lama pun ada ya. Tapi tak ada pun sekecoh macam ini sampai kami ini negara yang ada program ini ya kan, negara lain tak ada. Padahal baru jadi orang buat kan. Dekat negara-negara lain dah ada dah kan. Tapi taklah diberbesar-besarkan macam tu. Okey, bahkan di India pun ada juga dah tahu. Sudah lama. Indonesia baru je. Dah kecoh kan. Kita tonton lagi ya. Lu tahu nggak? Malaysia ternyata sudah menjalankan program EMBG sejak puluhan tahun lalu. Program makan gratis Malaysia bernama Rancangan Makanan Tambahan atau RMT. Program ini sudah berjalan sejak 1979. Bahkan sebelum banyak negara Asia punya program makan sekolah modern. Setiap murid yang menerima bantuan bukan cuma dapat makanan, tapi juga susu gratis setiap hari sekolah. Yang menarik, program ini fokus untuk murid dari keluarga berpenghasilan rendah agar tidak belajar dalam keadaan lapar. Jadi kalau dihitung-hitung, Malaysia sudah punya pengalaman lebih dari 45 tahun menjalankan program makan sekolah. MBG hari ini. Ya. Ada pisangnya. Pisangnya belum masak. Belum masak? Masih mentah. Ada ikan. Ini barusan dapat ikan ya. Jadi selama ada MBG barusan dapat ikan. Ikan ada. Ada sambalnya. Barusan dapat sambal juga. Biasanya nggak ada sambal. Ada tempenya. Ini tempe kecap atau tempe apa? Oke. Hitung sendiri ya. Ini MGB ini makanan kucing apa makanan babi? Lihat ini kecil, jelek, udah hitam, tipis pula. Nah, busuknya jeruk ini. Nasi kuning ini apa nasi coklat. Udah gitu banyak gabah. Ai, kidah. Ini juga busuk. Tahu. Ai, ini MGB 15.000. Kayak makanan babi. Wih, mati kidah. Satu anak makan satu lele. Satu lele Pak, ya, satu lele. Satu lele. Ikan Satu keli lele. ini. Ikan keli apa ini? Pak kalau masak, Lebih bagus dari waktu saya tentara dulu. oh iya Pak. Satu anak makan satu lele. Satu lele Pak. Satu lele. Satu lele. Ikan keli kok macam ini? Ini sudah gosong ke anaknya ini dimasak ini. Pak kalau Aduh. masak, Lebih bagus Makan dari siang waktu saya bergizi. tentara dulu. oh iya Pak. Tah tingali ieu menu MBG aya meureun 3.000-an mah tina jatah 15.000 teh 15.000 ini. mending kene Kalau di anggo Indonesia anggaran 15.000 udah pendidikan boleh makan we nasi gratis padang nih. kesehatan gratis tah tingali roti 7 keureup keju barudaknya moal beukieun jagong sakieu susu sakecret mending entos teh tong diayakeun lah MBG teh rudat ya rudat. MBG di SMA Ini telur MBG-nya. Iya, telurnya mentah, jagungnya mentah. Dia suruh masak Kira ini aku ya. kami kudu masak sorangan, ai siswa kudu masak sorangan di sekolah. Disuruh Mana masak di komporna, sekolah, baru dia alamak. mengarang. Gila. Ngarang MBG na iya mah. Oke, itu tadi ya. Kita tengok ya. Beberapa menu MBG tadi tuh ada juga telurnya belum masak ya, jagungnya belum masak, mungkin disuruh masak sendiri di sekolah karena ini di sekolah ya, tak mungkin dibawa balik. Nah, ada yang katakan kan tak bersyukur gitu ya. Sebenarnya rakyat itu bersyukur juga kan dapat itu. Tapi ini untuk anak-anak kalau macam ini dia orang pun tak
tak selera, tak masuk juga. Apalagi iyalah kan, bukan apa, sebab apa komplain kan. Orang ini dah daripada pemerintah katanya 15.000. 15.000 tuh lumayan juga lah ya. Boleh makan nasi padang gitu. Tapi hanya dapat yang macam ini saja gitu. Jadi macam tak cukup budget ini. Budget segini macam 5.000 rupiah saja. Mana budget yang lainnya? Ini menjadi pertanyaan kan. Mesti kita komplain kan. Mesti ada dikorupsi. Ini itulah kita gunanya komplain kan. Jangan kita nikmati saja. Enaklah orang lain itu menikmati hasil korupsi itu kan. Kena bersuara juga. Kenapa katanya sudah 15.000 dibagi, kenapa yang datang macam ini saja, gini aja gitu ya. Tadi tuh ikan kelinya itu pun sampai yang anak ikan keli digoreng sampai gosong gitu ya. Apa bergizi macam ini. Oke, so di sini Sari mau tanya lah ya, kalian lah netizen ya, lebih bagus sebenarnya kepada semua siswa, kepada semua student diberikan makan siang ini, atau kepada student-student murid yang terpilih saja yang kita bagi, ya yang tak berkemampuan. Coba komen antara dua itu. Lebih tersasar sebenarnya kan kepada orang-orang yang mau makan saja dan yang kurang mampu untuk mendapatkan hal ini kan. Coba komen. Oke teman-teman, kita tonton juga sedikit lagi kantin di Malaysia bagaimana ya. Jom. Okey, Assalamualaikum korang. Okey, jom kita review makanan hari ni. Hari ni berapa bulan? 21 hari bulan 21 hari bulan 4. Okey, menu apa yang ada dekat kantin sekolah? Hari ni kita pas bagi ya. ni. Ada seorang dia nak try review hari ni. Okey, kita pas bagi dia. Apa Silakan. saja ni kantin? So, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni kita ada menyediakan beberapa hidangan. So, pertama sekali kita ada nasi lemak telur mata. Harga dia hanyalah RM2. Dia punya nampak portion dia. Sun. Then kita ada kuetiau goreng. Depan ni. Banyak so berbaloi untuk kita beli. And then kita ada Maggi goreng. Dia berharga RM2 juga. So seterusnya kita ada nasi lemak ayam goreng yang berharga RM3. So kita ada timun, tak timun lah. Ayam goreng. So seterusnya kita ada, hari ni kita ada menu special iaitu Beyond Stop yang berharga RM3. RM3. So seterusnya kita ada ni favourite juga, nasi goreng ayam goreng. Ni menu favourite sekolah, murid-murid sekolah ni lah, which is nasi keli balado. So nanti budak-budak kita letak lah. Harga dia RM4 dah campur ikan. Then akhir sekali kita ada menu special dan favourite murid-murid sekolah sini juga, iaitu nasi buttermilk, chicken buttermilk. Sangat sedap. Serius, sedap gila. So untuk makanan ringan kita ada sekodok pisang. Okay. Ini macam biasa lah. So kita ada kari pak sardin. So kita ada kari pak kentang. Then kita ada juga onigiri. Okay. Onigiri ada banyak rasa ataupun ada banyak rasa lah. Kalau macam ni kita ada Korean bibimbap. Dan kita ada bibimbap. So korang rasa makanan yang kami jual ni berbaloi tak? Cuba komen. Bye. Assalamualaikum. Hari ni makan apa? Wah, kita ada Maggi goreng. Ini kantin ya, kantin sekolah. Kantin Asyik, berbayar hari ni ya. ada laksa. Nak satu? Yang ni. Laksa berapa ringgit? RM2 je. Oh, sedapnya. Laksa. Lepas tu sana tu apa cik? Nasi kuning-kuning tu. Oh, ini nasi minyak. Ayam masak merah nak satu? Kita untuk nak sekolah ya. Sambal lebih. Yang ni berapa ringgit? RM2.
RM2 juga. Wah, nasi minyak banjir, ayam masak merah. Okey, lepas tu kita ada mini Coco Crunch, kita ada ayam popcorn, kita ada popiah, roti goreng, kita ada wedges, kita ada ayam goreng tepung, kita ada roti goreng, ayam stick, lepas tu ada ni kita ada air sedap. Ada berapa banyak duit dalam kad awak ni? Tak tentu lagi. Ada yang banyak? Ada yang ayah dia letak limit, ada yang tak. Oh, ada yang tak limit kan? Ada yang tak limit. Mantap ah. Awak punya RM5. Okey, nak resi ke Imran? Payah. Awak jangan letak ni terbang duit awak. Oke teman-teman, jadi itu tadi kayak kantin ya. Nah itu kantin berbayar, tapi lain lagi. Kalau di Malaysia ini MBG-nya untuk khusus orang-orang yang terpilih saja ya, yang mungkin kurang berkemampuan. Nah mereka itu yang dapat makan percuma ini. Tapi kalau untuk yang kantin itu tadi ya berbayar ya, dan harganya itu ada yang RM1, RM2. Tadi tuh kebanyakan RM2 ya, berbaloi juga lah ya lah kan, sikit-sikit ya untuk anak-anak sekolah ya, biasalah itu ya. Dan kalau petugas kantin di Malaysia ini, mereka pun harus pastikan makanan yang mereka jual itu harus ya memang memenuhi standar kesehatan ya. Nah itu juga mereka ada juga injek ya gitulah ya teman-teman. Oke, so bagaimana pendapat Anda tentang beberapa video yang dah kita tadi resenkan? Boleh share, boleh berikan pendapat kalian di ruang komen di bawah. So segini aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video with me Sari Ting Ting. Agak gimana saya ya, udah lama saya tak buat video, agak canggung pula ya. Sekaligus saya happy dah boleh duduk balik ya. Oke, see you, bye bye guys.